capel Sowar Pen y Groes, lle wyt ti yn gwirfoddoli wrth chwarae'r organ yn achlysurol. Yn ogystal â gwirfoddoli yma, wyt ti wrth gwrs yn gwirfoddoli yng Nghanolfan y Fron, lle wyt ti eisoes wedi casglu dros 100 oriau ar cynllun gwirfoddoli Gwynedd. Ac dwi'n deall erbyn hyn wyt ti wedi cyrraedd dros 100 oriau. Ac felly, dweud wrtho fi, sut wnaeth Mantell Gwynedd dy helpu di ddod ar y cynllun? Wel, rhyw ddwrnod oedd mam wedi clywed bod oedd yna cynllun gyda adnabyddiaeth yn Gwynedd. Wedyn athyn ni lawr i'r brif swyddfa lawr yng Nghaernarfon, a wedyn siarad gyda un o'r swyddogion. A wedyn nathon nhw'n annog i gael fwy o oriau wrth i fynd ymlaen, ac erbyn hyn dwi wedi cael dros 100 oriau. Wedyn maen nhw wedi helpu'n ofnadwy. Sut mae chwarae'r organ yn mynd i helpu ti yn y dyfodol? Achos dwi'n deall bod ti eisiau mynd i'r coleg cerddoriaeth, oed? Oes. A wedyn, mae yna lawer iawn o disgyblion ifanc eisiau mynd i'r coleg efo cerddoriaeth, ond mae rhan fwyaf ohonynt yn mynd efo piano a offeryn o band pres neu rhywbeth yna. Wedyn mae gen i offeryn band pres a piano. Wedyn y Sul sy'n dod rwan, dwi'n cael yng ngwers gyntaf organ i. Felly wrth i mi gallu chwarae mewn llust, dwi am datblygu'n sgiliau wrth cael gwersi organ, a mae o'n helpu fi yn y pen draw gyda mynd i coleg gyda organ bib. A dwi'n deall bod ti'n mynd i ymarfer yn yr organ bib yn capel mawr yn Nghaernarfon, ia? Yndw, dwi am cael yng ngwersi organ bib yng Nghapel Gaernarfon. Pob unwaith y mis yn cychwyn y Sul hon, a wedyn mae'n helpu'n ofnadwy ar gyfer y dyfodol. Wel, diolch yn fawr Elis am gael fi unwaith eto, a dwi yn wirioneddol yn gobeithio gorau i ti yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch.